6 hewan yang namanya diabadikan jadi surat dalam Al-Quran. Tapi tahukah kamu, 6 hewan yang namanya diabadikan dalam Al-Quran dan ini bukan tanpa alasan. 1. Al-Baqarah. Bani Israel diperintahkan menyembelih sapi, tapi mereka banyak bertanya, Allah menguji mereka. 2. Al-An'am. Kaum musyrik membuat aturan sendiri tentang hewan ternak, tapi Allah menegaskan, hanya Dia yang berhak menentukan halal dan haram. 3. Anal. Lebah disebut dalam Al-Quran karena menghasilkan madu sebagai obat bagi manusia. 4. Anam. Semut memperingatkan kaumnya agar tidak terinjak pasukan Nabi Sulaiman, bukti kebijaksanaan dan kepemimpinan. 5. Al-Ankabut. Allah berfirman, orang yang berpaling darinya seperti laba-laba yang membuat sarang rapuh. 6. Al-Fil. Pasukan Abrahah ingin menghancurkan Ka'bah, Allah mengirim burung ababil menghancurkan mereka. Semua ini bukan kebetulan. Setiap hewan ini punya pelajaran besar dalam kehidupan kita.